Dim ond amateraidd iawn yn fan'yn, achos mae yna waith o safon anhygoel yma. Lisa Harding, mae'r gornel yma'n wych, ynddy? Ydy. Wyt ti wedi bod yn stiwardio ac yn cystadlu yma. Esbonia beth sy'n gennym ni fan'yn, mae yna sawl peth anhygoel yma. So mae gen i gwaith eithaf fodef fan'yn wedi weld o gitar gan cyn-ddisgybl o coleg Hereford. Mae fe yn yr un blwyddyn gyntaf o dechrau lan gweithio yn proffesiynol. Yes, wel, yna waith mewn ond oes. Wedyn mae Josh Macy, mae fe'n stiwardio hyn hefyd, gwaith traddodiadol iawn. A gwaith Simon Hall, mae fe'n o un o pedwerydd cenhedlaeth o Gofaint. Yn cystadlu pob blwyddyn yn y sioe i gyd. Yn anhygoel bod hwn yn cael ei wneud efo jyst darn o hi arna. Mae nhw mor fanol ond yn nhw. Ydyn, ie, ar twist hefyd. Ie, ar twist. Mi'n cael edrych yn fanol, ond mae gennych chi bethau fel un wedyn. Mae hwnna'n anhygoel. Esbonia sy'n mae hwnna'n gweithio. So mae Adam Greenwell, mae fe'n dysgu yn Hereford hefyd, a mae fe'n stiwardio Eleni, chief steward ni. Yeah. Mae fe wedi gwneud hwn mas o un darn o heiar, 150mm o hyd, a 20mm sgwâr. Dim ond yna i wneud hwnna i gyd. A chi'n cynnu'r canwyll, a wrth iddo fe llosgi, mae fe'n toddi fyna, a wedyn mae fe'n symud lawr, a wedyn mae hwn yn dod lawr a rhoi'r canwyll allan. Wan, mae eisiau athrylwyth. Sut mod i'n meddwl am hynna? Na. A wedyn mae gennym ni ymlaen fan hyn, mae yna bethau. Yeah, so Adam sydd wedi gwneud hwn hefyd, y lamp yma, sy'n symud. Waw. A lawr fel yna. A mae gyd ar yr hinge bech yna. Ydych chi'n mynd gallu gweld o'n symud? Na, na. So na, ydych chi'n meddwl o'r gwely fi, dwi'n meddwl. Ie, sy'n ni'n offi hwnna. Ti wedi bod yn gystadlu hefyd, dwi'n gweld. Ydw. Yna Elisa Harding ar y garden yn fan hyn fan hynna. Ie, beth i credu. Gynti, faint o waith wneud sydd ar rhywbeth fel yna? Cymru fi tua 6 awr. Dim ond 6 awr? Ie, gwedi. Allan o fe, dydy hwnna allan o un darn o hi? Na, di, na, di. Just fel 8,000 crwn, so, ie. Wel, oes am digon o bobl fel chi ar eu lle i wneud y pethau yma, achos mae'n werth i gweld yn dydyn nhw. Ydyn, ie. Bob maint a bob stael, ond mae'na un peth tu ôl fi sy'n dal fy llygad i fan hyn, sef y set yma. So Alec Page, mae fe wedi bod yn gweithio just i fas, well, yn Llanbed am blynyddau. A mae fe neud, wedi dechrau wneud ffein. Di'n gyfforddus? Ydy, ydy. Gas it. Still law. Stefan i'n reisa. Ie. Ffyddiant am banner. Wyd i banner, please? Ie. Diolch am y sgwrs. Ac yn cael gwylio popeth yn y ring hefyd. Perffeth golygfa cwmni a banner o de. Ie. Joia gweithio'r sioe a diolch am y sgwrs. OK, diolch.